Ponete para. Jacob, anda a buscar varitas de esas, mi amor, allá en el otro. Una. Ok, mami, déjala, papi. Toma, papi. Vamos, papá. Hay una. Sentados en la mesita del cariño. Ay, no. Y haciendo una fogata. ¿Qué? Encontré otra. ¿Otra? Sí. Toma. Voy a ponerla aquí. Toma. Otra y otra. Si hubiera algo, se echara aquí y ya. ¿No hay aceite quemado? No, Eso hasta no. los botes yo quemé. No se me gusta botar todos los aceites. Porque hace falta después. Ahí andan los chamacos buscando ramitas del árbol. Allá donde está el columpio, amor, allá hay bastantes ramitas. Allá, mi amor, en el otro columpio. No, no, el de ustedes no, allá. Sí. Ah, ya se prendió, mira. Vale, pues ahí está la fogata, pues. Ay, tengo unos elotes, ¿los podemos asar ahí? Cuando se encienda, sí, ahora porque se encienda bien. ¿O van a agarrar mal olor? Sí, para que se quite mal olor, tiene que estar encienda ahí. Que haya solo brasa, ¿no? Bueno, ya vamos a asar elotes. Ya está empezando a crecer el pasto. Cuidado, papi, no te acerques mucho. Hazte un lado. Jacob, ¿te lo va a desarmar, mi amor? Dame, Hijo, dáselo a papá mejor. échalo ahí. No te acerques mucho, Jaquito. Va a quemar esta, papá. Toma, papá. Va a quemar. Jacob te lo va a derribar. Jaquito, quita a Jacob, amor. Quita ahí, te va a quemar. Amigas, va a traer otra. Ah, Va a traer otra. ok. Vámonos. Tenerle cuidado a Jacob, que Jacob, él no piensa y se mete ahí. Mira, amiga, ya corté. Ya encontró, dice. Y yo tengo tan peladito ese patio que hasta las ramitas esas las tiro. Va a quemarla. Pero se van los mosquitos. Y ya se fueron. Jaquito, en la refri hay unos elotes, mi amor, tráigamelos. Mami, Sí, vamos a hacer unos elotes. amigas, si tú quieres hacer lote, hágalo. En los comentarios, ajá, ajá. Mi amor, en una bolsa están en la refri. Mira, amigo, ahí está eso. Amigos, miren. Ajá. Ahí está eso. Una fogata, diles. Una fogata. Mire, ahí están los palos. Amor, se te va a derribar. Papá, déjate tocando. ¿A cuántos gomitos se van a ir? ¿Qué dices? Que se van a ir los zancudos, dice. Esto no puedo hacer. No. No se llama Sakuro, se llama curarachas. Curarachas. Sí. Se llaman zancudos. ¿cómo se pues. No. Y aquel con su tacita de café, ya te lo terminaste. Ya, ya. Ah, ok, ya me terminó el café. Ah, se lo terminó. Sí. Tú te terminaste el café de papá. Sí, Ella se tomó mi Diego me café. lo terminé. Mucha muchacha. Mire, ahí está papá. Su cara. Mírate, papi. Mírate. Oye. Ya se aprendió ya. Ya, hoy sí. Papi. Está bueno para cocinar frijoles ahí. En la refri, mi amor, en una bolsa.
Los elotes están en una bolsa. Miren, amigos. Toca la bolsa y ahí vas a sentir. Oxigena uno de esos. Miren, amigos. Ahí Te da está. paz. Miren, ahí está eso. Ahí. Si ustedes quieren hacer esa jugada, hácelo con los palos. Ella los invita a hacer una fogata, dice. Ay, mi niña.